ekki. 2-0 yfir. Sástu þetta fyrir? Nei, ég var ekki eitthvað endilega spá í hvort að vera eitthvað. Ég veldi bara við kemum og myndum spila betur heldur en á miðvikudaginn. Það var eina sem að krana og sjá bara hvað það myndi gera fyrir okkur. Hvað gerist þið í leiknum þetta? Nú komist þið nokkuð vel yfir. 19 púnta held ég að verið. Já. Svo eru þær mjög agaðar í að vinna það niður. Já, ja, það rann bara æði á karmenina. Já. Setti 19 stig í þriðja leikuta og skoði það sem vorum að kontesta bara. Eitthvað sem að maður stoppar eða leikett, sko. En við prófum með það. Svona náðum að Kristinn náði að stoppa hana eftir hérna í lokt. Þannig að hófum við með fjóravillur og bara varnarleikurinn okkar var. Já, hann var bara til staðar. Solid. Já, hann var solid. Hann hefur alveg verið betri og við varum að gefa svona færa. Siggi sagði að þetta hefði verið besti leikur sem hann hefði ykkur spila. Já, við spilum rosalega vel í fyrirháleik. Alveg svakalega og við settum hérna í 7 tryggjastæða niður í fyrirháleik og það var bara rosalega einbeitning á áræðinni í liðinu. Þannig að ég get alveg tekið undir því að þetta með betri leik og ég meni að við viljum að íslumetra þá þurfum að spila vel og það lýsum allir að vinna að það er að spila vel. Þurftu ekki að vinna hérna samt, en gerðu það? Það lýsum allir íslumetri, það þarf að vinna út um. Það er bara svona, hvort það maður sem er heima á þetta eða ekki, þá er það bara, það er svona mín kenning, ef þú getur unna út um þetta þá áttu að skila við íslumetri. Þetta árið alltaf hana? Já, ég var íslumetra með að vinna út um þetta bæði fyrra og þessi erum við með 2010 með Káveri á móti Káveri. Ég var einnig að þeirri tóku Snæfell. Nei, Keflavík segir. Útvöldar heimavöldur, ef liðið einbeitt og það er áræðin í liðun að þá gerast góðu hlutir. Við vorum með það í dag. Titillinn í hólminn á mánudaginn? Það er verið langt frá því.